はい、完成しました。鉄板焼きです。牛肉ステーキ。ね、牛肉ステーキ、完成しました。さあ、食べてみよう。もう今ね、ナイフとか特にないんで、もうそのままかぶりついちゃう。熱いかな。いただきます。これ今ね、味付けなしです。味付けなしですごい美味しい。しっかり味がある。お肉の味がついてる。しかもすごく柔らかい。このお肉うめえな。ねえ。今回ね、蒸し焼きにしたんですけども、すごい美味しくできた。よし、これをね、食べてのんびりしたいと思います。今日はこの辺でおやすみなさい。あ、手がたわん。
about it. At first I thought whatever, yeah. At first I thought I'd work around it. I'd work around it. But you turned out to be so different. Yeah, you turned out to be nothing like them. I changed my mind and got behind it. I got behind it. I'd let you take my breath away. Pick me up like you're my